Supaya apa? Demi keselamatan semuanya yang ada di Tegal Karang Tumaritis, Semar rela berkorban. Tanya aja Semar langsung. Bener, Semar teh pasrah, yang penting mah keluarga Tumaritis jangan diganggu. Iya, lu iya. Asal Semar mau, moal diganggu. Lah, Oh, tenang. Bukan cuma nasi goreng, tapi ditaruhin telur sama kerupuk. Ah, Oh, dia mah. Coba tarik tai. Oh, kerupuknya habis. Oh, giliran kerupuk habis mau. Ini ngapa ngomongnya begini? Makanya dia bawa perwakilan. Kalau kata dia ha, berarti iya. Kalau hu, nggak mau. Asalkan keluarga Semar nggak diganggu, Semar pasrah. Ah. Iya. Jarang. Jarang ngerti. Cuman kecap mah nggak ada. Bener. Bener, giliran kecapnya nggak ada mah katanya. Ikan ayam mau. Ah. Laler hijau. Dia udah bawa dah. Jadi banyak urusan. Bawa. Ya baik, Semar mau dibawa. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu assalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin ala umur yawadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Itu ngapa pakai peci? Saya udah mau mulai mau subuh. Saya sekarang alhamdulillah juragan emang gak ngapa-ngapain, orang-orang maghrib saya pergi, orang-orang asar saya pergi. Ya namanya musola udah deket, atau mau ngapain lagi dah wala. Apa subuh dingin banget saya pergi. Sholat jadi sampean saya pergi. Oh, ke musola kata pergi. Bari bawa helm, cuman motornya rusak. Makanya bari pergi sih mah brum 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 titit brum brum titit. Si Udel jaga ini keamanan Tegal Karang Tumaritis. Aku bakal menjaga semua yang ada di negara Amarta, jangan sampai ada gangguan. Cari mencari bapak sampean, itu mah bukan bapak sampean, itu mah monyet. Aku jadiin bapak sampean. Siap. Emang pinter juragan Betara Kresna. Tunda Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di negara Tunjung Karoban, sampainya Begawan Mahabrasra yang membawa kursi dampar kencana di hadapan Prabu Jaya Langsung. Kanjeng Gusti ke bawah ini Kresna juga kursi dampar kencana. Bawa masuk nih, bawa masuk. Cahaya bulan moncorong. Foto agenan serang baru nah anu keur Reki sama pasar jadi Banjar. Kotoran mana tunduk tunduk mana aku berangkat macamnya pesantren aturan rombongan atusan biasa aturan lucu baru aji LPE aturan kepayon baru aji LPE anu mana kepayon baru aji LPE aturan kepayon. Bapak Ketua LPM Aturan kepayon hilang. Cantik di sisi kain basamil hati angkatan kesiang tadi melepas sidang dosa sangka gendang sauyunan. Bapak Samir Aji Ketua LPMDI Tarebihan Ta'awun Ari Jabat Pesamil Aji Ketua LPMD aturan kapayun sakali Pesamil Aji Ketua LPM ada bagus bersempati. Iya tapi sabarahan Hoyo di sarangan Pak RW Ego panitia hiburan aturan Pak RW Ego panitia hiburan kapayun sekali ini. Hoyo di sarangan Pak Toha Ardiana Sumur Batu Pak RW Ego panitia hiburan anu mana Pak RW Ego panitia hiburan kapayun. Hoyo di sarangan Pak Toha Ardiana Sumur Batu yang kanggo nama Pak RW Ego deui panitia hiburan. Besamil ajar bagus. Kasami Lur Aji deui ketua LPM anu mah nganggakeun mah nganggakeun sagaya-gaya. Kayaknya udah kumpul semua Kanjeng Gusti. Coba tanya yang bener Jum, satu persatu. Semar udah ke bawah, wayahnya Semar mau dijadiin tumbal ini di negara Tunjung Karoban. Itu suaranya begitu Jum. Ya makanya tadi datangnya juga bawa pengacara, bawa juru bicara. Batara Kresna, saya Batara Kresna. Apa suaranya gede? Maaf Wiku, tadi dibilang kata pengacaranya katanya lagi pilek, makanya suaranya rada gede. Enggak jadi soal suara mah, yang penting mah Kresna. Tinggal satu lagi, mana kursi dampar kencana? Saya utusan dari Prabu Karas Kencana Kanjeng Gusti. Itu yang ada di hadapan Kanjeng Gusti nyatanya kursi dampar kencana. Ini mah kendi, iya, tapi kursi dampar kencana cuma bisa dibawa kalau dimasukin ke kendi. Kalau kira-kira Kanjeng Gusti nggak percaya mah dasaran udah di tempat, boleh dibuka. Cuman sebelum dibuka ini Semar bawa dulu. Mana Senopati? Semar bawa dulu kalung. Semar, ayo, ayo. Batara Kresna bawa dulu. Coba buka, coba buka. Baik Kanjeng Gusti. Langsung digoyang-goyangin, dituang, nyatanya emang keluarnya rada bangga, dikocok dulu. Warga Tut Kaca sesuai perintah dari Batara Kresna, sampainya di kerajaan Tunjung Karoban langsung keluar singa. Kursi kamu, kursi kamu. Kursi kamu, kursi kamu, kursi kamu. Ketipu. Ketipu. Bangsat si Nayarana. Hah? Baik, mau dibuang ini kursi pada dia. Ada apa, Jung? Kursi ngamuk. Habis istana dirubuh-rubuhin. Bukan cuma satu, ratusan buta denawa gugur. Nggak sifatnya ini negara Tunjung Karobante jadi lautan darah. Bagaimana itu ceritanya kursi bisa ngamuk begitu? Ceritanya mah panjang dan nggak udah jam 8 kalau diceritain. Bagusnya mah Kanjeng Gusti jangan masuk dulu dah, bisa celaka keadaan Kanjeng Gusti. Begitu disebut kursi ngamuk, nyatanya kursi teh Gatut Kaca langsung waras Sumatera. Keadaan cengkelek waras Sumatera tajam. Anoman Putih Purba Kencana juga ngamuk. Bukan cuma puluhan tapi ratusan menurut cerita Bajabalan yang gugur diserang pada Anoman Putih Purba Kencana. Kagetnya seluruh para raja yang ada di negara Tunjung Karaban karena ngamuknya kursi maupun Anoman di negara Tunjung Karaban. Menurut cerita Gatut Kaca yang melayang saking Jomentara jatuh di hadapan Indra Kalung Sakti. Disangka tua aki-aki punya ajian angin topan. Ada ketalukan nyatanya ajian angin topan. Dulu. Ini ada orang di belakang. Dulu. Gatut Kaca nggak bakal nyerah. Timbang ajian angin topan bakal diserang lagi keadaan negara ini. Maning gak ngoh-ngoh acan bas. Kagak nyelinguk lagi ke belakang. Atuh ninguk orang mah. Apa ditepak-tepak kuat nggak ninguk-ninguk acan, tahu-tahu mau pergi meminta duit aja 10.000. Mana duit itunya? Betis gua ditarik. Emang siapa yang pantatnya gede man? Oh yang di pinggir. Yang di pinggir mah kentut ke kelabuk bunyinya. Moal atuh moal bek liut, moal bek propot, blebuk balik ieu. Man, aku Indra Kalung Sakti man. Gawat kalau gitu. Keadaan nyatanya di negara Tunjung Karoban bakal dibantu pada diri aku. Kita ceritakan di negara Tunjung Karoban, nyatanya Prabu Wulandari kini memanggil Mahabrasa, juga memanggil Prabu Karas Kencana. Mana si Mahabrasa? Gara-gara diri sampean habis aku punya negara bangsat. Bodoh majalahnya di zaman keayunan. Rombongan abdi sedaya kabeh anu suwun. Yuk panggil si Mahabrasa, kudu bertanggung jawab hancurnya ini aku punya negara. Jalan negara jadai ane mundur pada langsung Pasamir di aji ketua LPM Agama dan berbicara sepi jembu Pasamir di aji ketua LPM. Pasamir aji ketua LPM Manggakeun mah sadaya. Seperti lalat pagi di bapak pegaturian pasal menurut aji ketua LPMI pasal menurut aji ketua LPMI aturan mah pasir kocak karapitan pasal menurut aji ketua LPMI kapayung Hoyong di sarangan Kakang Ardiana Sumur Batu ngangkatkeun wilujeng Bapak RW Ego Panitia Hiburan ayeuna paturai iraha Kokoh Ardiana Sumur Batu Gunung Guntur Gunung Guntur Jalana Karang Kadang Amit mundur pada langsung gak injing bade pacar jauh tanjakan Cidang ari artos nama kacung sayo Si bangsat, gara-gara diri sampean hancur aku punya negara. Saya sadar saya juga ketipu Kanjeng Gusti, tapi soal keadaan ini negara musuhnya datang, jangan kudu pasukan, biarin saya nanti ngadepin. Emang persoalannya dari saya yang ngeberesin. Aku mau tahu sampai di mana diri sampean bisa ngeberesin aku punya negara tenang. Nanti saya yang ngadepin Kanjeng Gusti. Gak bisa dibereskan, sampean yang bakal ditangkap pada diri aku. Apa juga sayang sayang Biar aku yang maju melawan ini. Yang gede lawan yang gede, yang kecil lawan yang kecil, busut ini sih bener-bener dah. Apa ya? Kalau kira untung tukang trompet nggak datang, kalau tukang trompet mah hampir-hampir memeniran. Bisa-bisa kuat. Coba pagi-pagi sih jadi bukan santai, pagi-pagi makin berantem. Bagaimana dawala? Nah, di situ dibawa kemari jangan tiba nanya, kudu di situ yang nyelesain. Siap. Yang penting sesuai janji diri sampean lah. Kita menjanji kalau di situ bisa ngebebasin negara Marta dari kekacauan, kita angkat jadi ketua LPM. Benerin is sekaganya ketua LPM juga RW mau kita angkat, beres dah lah. Nggak jadi ketua RW, jadi danton. Ini mah nggak kayak saman-saman mah jadi RT kuat entok-entok pada ngerem kayak kuat kagak jadi. Iya, terima kasih Dawala, tenang, nanti urusannya pada diri aku. Ngomong-ngomong namanya siapa tadi ya, saya lupa. Ya masa dari Tegal Karangtumaritis sampai nyampe kemari lorong udah kelamaan. Kaula Bambang Lintang Trenggono. Buset, bangsa orang Jawa ini mah. Lintang Bang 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 muda Lintang, berarti ini yang ngegaris nih, yang beresin. Trenggo, Trenggo dari peperangan. No, memang sama nungguin itu. Si sama, bukan nono nenek-nenek man. Iya, tuh tibang si saman dilayani. Iya bayar, nanti aku ngadepin semuanya. Pokoknya kita juga ngikut. Yang begini lagi mau nyari ganti. Kakak, pakai baju kakak, pakai kak, pakai. Akang juga bakal ngebantu tenang nih. Bener capek lah lakon ini dah. Bener bangga kalau inget lelakon ini mencari duit man. Maksudnya pantes zaman dulu mau lakon ini apa nyampe jam 7. Ki, mana aja Ki? Bapak udah tahu bakal ada kekacauan. Besok-besok kalau ada yang minta lakon ini jangan diturutin. Aduh, masih repot, masih ada Del, masih ada urusan yang lain juragan kaca-kaca. Prabu Karas Kencana tangkap itu Rahwana. Ya. Ampun Manoman Putih Purba Kencana, jadi sangka dulu sampean kudu jadi pembela Anoman. Aku kira kalian kudu bisa bebas keluar dari gunung saudara-saudari. Sareng saudara-saudari, yang penting jangan diseksa anu mah. Modar beres. Terus nyanyi juga kayak ngerebab namit jeung jatuh di lor di kidul we tah. Jatuhnya ke bareng. Hah? Ini mbok nih biang nih sama singkus. Kemarin rapih gede dia. Sekarang gue rapi jadi. Karena waktu menunjukkan pukul 4:30, cerita cukup sampai di sini.